คือถ้าแบบจัดเลยตอนนี้คือแบบเลือดแข็งนั้นเลยออกไม่ได้บูมใส่กางเกงแบบหนาOkay. So which here ไหนนี้ perfect. Okay. ได้ติ่มเยอะมากเลยอ่ะแต่มือเราตกได้เหรอต้องเรามันเก่งจริงใช่ตก If anyone คืออะไรนะบูม ห้องหนึ่งก็ตกคนเดียวเด็กที่ก็2 คน ชื่ออะไรบ้างอ่ะ เด็กที่16กับเด็กที่33ชื่ออะไรบ้าง ใครพิมพ์ก็วะเพื่อนเราตกเปล่าวะพิมพ์ไม่เชื่ออะไร17เหรอ17เดี๋ยวจิตแล้วพิมพ์ยา17เอง5จิตแล้วพิมพ์ยาเชื่อขอดูหน่อยดิ ห้องหนึ่ง โอ้โหพี่เชื่อขอดูหน่อยพี่พาวีดูให้หน่อยดิพี่พาวี13ไอพิมพ์ได้ตั้ง4ขอดูหน่อยดิ โคตรโหด พิมพ์ของเพื่อนเรานะจ๊ะที่6เลยที่6 โอเค พี่มาอยู่ไหนวะ And for group A you have test next week right group A ยังไม่ได้สอบโอเคLet me send the link. ปิดปากลงกลุ่มเอยังไม่ได้สอบนะไว้ Why it's not coming? โอเคไม่ไหวแล้ว Thank you. มือแข็งเลยอันนี้มีคนเข้ามาดูยังอ๋อผมได้สอบไปแล้วเหรอใช่นะขนมปัง เอสอบแล้วเหรอ ที่เชื่อกลุ่มเอสอบว่าเหรอคะ Yeah. กลุ่มเอห้อง ไม่ได้เก็บแล้วก็ถามยังไม่ได้สอบเลย Right. So group A you have test next week. อาทิตย์หน้า เย้เฮ้ Yes. ไม่เหมือนกันคนละชุด วันจันทร์เลยปะ กลุ่ม A กับกลุ่ม B สอบไม่เหมือนกันคนละชุด โอ้โห Yes. อันไหนยากกว่ากันนะที่เชื่ออันไหนยากกว่ากัน สอบ B มันยากนิดนึงสอบ B สอบ A ง่ายกว่า Only same only same อย่ามองนะเพื่อนได้คะแนนมากกว่า นี่ถ้ากลุ่มเอคนตกมานี่จะร้องเลยเฮ้ยขนาดง่ายกว่าแล้วนะ อะไรนะกลุ่ม B ใช่ห้องหนึ่งมัธยมห้อง1 ทับ 1 ถึง1 ทับ 4 ห้องวันนี้ห้อง 3 สอบห้อง B แต่ชุดก็จะไม่เหมือนกันเปลี่ยน right okay ใช่น่าจะแนวเดียวกัน เปลี่ยนเดี๋ยวของไม่เหมือนกัน โอ้ย okay so เมื่อไหร่จะพิมพ์มาเดี๋ยวก็ไม่รู้ now fractions เศษส่วน right we did อะไรพิมพ์อะไร หอยอะ What is writing สวัสดีครับ บูมไม่พูดอะหอยอะ ผมได้อะไรอ่ะ ได้เท่าไหร่ เขายังไม่ได้สอบแล้วเขาก็ถามว่าได้เท่าไหร่ อะไรบีชิวอะไรเนี่ย ชิวๆอะไร ชิวที่ของโออิชิป่ะที่มีองุ่นป่ะ โอ้ยกลับไปเถอะ Okay right so unit 2 unit 2 unit 2 it is fractions right เศษส่วน fractions พันสาม unit 2 it is fractions หน้าไหน oh wait this one you have to write in your notebook right so number 1 we are doing sorry no need to write number 1 เธอเขียนไปแล้วหรือเปล่า no เดี๋ยวอันนี้ใหม่ not that one ถ้าอันนี้เขียนไปแล้วอันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ if you have done already so now we will do opposite fractions right opposite fractions เลขตรงข้ามของเศษส่วน opposite fractions
Now let's say if we have the fraction 1 ส่วน 2 right เลขตรงข้ามของ1ส่วน 2 it will be what minus 1 over 2 right same like this if we have minus 3 whole 5 over 6 and it will go so opposite number will be what 3 whole 5 over 6 right แค่นี้มันจะเหมือนเดิม same like integer ถ้าเป็นบวกเลขตรงข้ามเป็นลบถ้าลบเลขตรงข้ามเป็นบวกแค่นี้ right so just write down this one in your notebook so just write down in your notebook please sorry I'm just reading the comments okay. Yes, ready? Okay, first write down this one and if you are done, next you have to do page number 36. Nice and whole, right? Practice now. Question number 1 to 4, right? If you are done, this one you have to do it now. Do it now in your book, in book. Right? So, turning on. If you are done, sample. Practice now. Question number 1 to 4. Just do it now. Done. โอ้ยก็แถวนี้ ชิวชิว ได้4คะแนน โอ้ยหนาว Please, grade C. Grade C is the best. โหมึงดูข้างหลังดิไอ้น้ำขึ้นเลย มันต้องเย็นขนาดไหนวะ นานขึ้นสำหรับนี้เดี๋ยวมันเย็นหนาว ข้างในเย็นข้างนอกร้อนทุบ ปิดแอร์ ติดปะ เดี๋ยวไม่ต้องปิดนี่ไม่ต้องเดี๋ยวมันร้อนนะ แต่มันหนาวนะ อ้าวจะร้อนหรือจะหนาว ถ้าร้อนก็ไม่ปิด แต่เราเลยแค่2 ชั่วโมงอยู่นะเว้ย หนาวก็ปิดได้เปิดแค่เดียวพอ เราเองเราต้องกินข้าวแล้ว ไม่ได้อยู่นะปิดแอร์ต้องบอกเลยว่าข้างหลังมันไม่เย็นนะมันจะแอร์ตัว เพ ได้ ราะว่าเราเดี๋ยวเราก็กินข้าวแล้ว Okay, okay, done. Right? Okay. เพราะว่าความเย็นในตัวเราได้ใช้งานมันเย็นมากเลย Okay, now let's check. Yeah, let's check. Number 1, what is answer? Minus 3 over 7. Number 2, what's all? Minus 2 whole 4 over 9. Number 3, 1 over 6. Correct. Okay, number 4, 5 whole 2 over 5. Right. These are your all answers. Right. So then next we will do equivalent fractions. Right. EQUIVALENT. Equivalent fractions. Right? Equivalent fractions means sets one of equal fractions. Now, number 1 method it is by multiplication, right? Number 1 it is by multiplication. ใช้วิธีคูณ Number 1 it is by multiplication. Right? So, by multiplication, let's say we have if A, B are
any integers เป็นเลขอะไรก็ได้ right จำนวนเต็ม if a and b are any integers then equivalent fraction can be formed by, how can we find the equivalent fraction? A over b, this is equals to a multiplied by c, b multiplied by c, right? We will multiply with any number, right? Found by, you can just write, okay, found by like this. And here I will write where c is any integer. ได้กลิ่นเหมือนข้าวเลยแล้วหิวอ่ะ right ถ้า a กับ b เป็นจำนวนเต็ม so we can find the equivalent fractions เอาหาได้เศษส่วนที่เท่ากับ right how can we find by multiplying any number c so we will see the example okay sorry let me connect it here okay right so this is all about equivalent fractions when we use the way multiplication now we will see the example so just write down this one first there is something just keep time okay, write down this one first that right okay next we have the example let's say the example we have let's say 2 over 3 I want to find 3 equal fractions right I want to find 3 equal fractions so you can just multiply by any number right คูณกับเลขอะไรก็ได้ let's say I will multiply by 2 right 2 so answer it is what 4 over 6 same 2 over 3 this is also equals to 2 multiplied by you can do by any number let's say ถ้าคูณกับ3 so here 3 multiplied by 3 answer will be
6 over 9, right? So we can say 2 over 3, it is equals to 4 over 6, 6 over 9, or multiply by 4, 8 over 12, right? Mention more. These are all equal fractions. So here what method we are using? We are using the method multiply, right? So write down this one also in your notebook. This is the example. Anyhow, right? So any number เลขอะไรถ้าคูณกับเศษคูณกับส่วนด้วย because this number it should be the same. So ใช้วิธีนี้ we can find the equal fraction.โอเคห้อง1ทับ2ใครยังไม่ได้ส่งการบ้าน number 22เลขที่22ทำเสร็จยังนั้นโอเค Number 26 เลขที่26หน้า77ทำยังYes. Number 30 หน้า77 same. And else 34 number 34 and the last 36 sample. Okay, good. Okay, sample เป็นขาดเยอะ อันนี้อะไรอ่ะเป็นหนังแล้วเป็นอะไรเป็นหนังในโรงหนังยังใช่ยังไม่ดูเลยคือครั้งที่แล้วเราอยากดูมากเลยแต่ว่าไม่มีเลยครั้งนี้ก็เราดูไม่ทันครั้งก่อนอ่ะเราแบบตอนนั้นจะดูหนังแต่แม่ไม่ทันดูแล้วแต่มันหมดเร็วไม่ไปดูด้วยกัน4ข้อ เปิดข่าวนี่13 สิงหาเริ่มฉายเป็นยาOkay. Right? อยากดูอ่ะ So next we have the method IBT. Next we will use by division, right? IBT hand by division. Right? Same as multiplication. Help me on Saturday. Yes, what help do you need, August? Right? So next it is by division. Let's say we have A over B, any number, right? So we can find A divided by C, B divided by C, right? Let's say we have A and B, any integer, we can find the equal fractions or equivalent fraction by dividing any number which is C. Now let's say the example. I will write here example. Let's say I have the number 24 over 36, right? Now 24, 36, divide. So any number. So what number should I divide here? 3. Okay, let's say 3. So dividing by 3, what number we will get here? 8, 12. Again, 24,
over 36. Now, this one 24 divided by 36 divided by. Now, what number I can divide? Negative 2. Okay, let's say divided by 2. So, answer it is 12 over 18, right? So, we will say like this. We will say 24 over 36. It is equals to 8 over 12, 12 over 18, and also if we divide by 6, 4 over 6, right? Around that money. So this is how we will use the method division. Okay, ชัดแล้วที่ไม่ชัด Right, this is the method. Can we define? Okay, done. Okay, so now we have some questions. Let's say we have a question. Find the equivalent. Find the equivalent fractions of the following. Right? You have to find the equivalent fractions. Now, number one, it is, how will just say, okay, 4 over 5. Right? This one you have to use the method multiply, right? Number two, it is, let me think, 60 over 150. And right? And how many fractions you have to find? Find 3 equivalent fractions. Let me change here. Yep, find 3, right? Find 3 equal fractions. Right? This one, question number 1, you have to use the method multiply. This one you have to use cavity hand. So you have to find 3 fractions which are equal to this and 3 equal to this. Something. ถ้าใช้วิธีคูณกับเลขอะไรก็ได้ up to you any number, right? And ใช้วิธีหาร again เลขอะไรที่หารได้เศษกับส่วน
Yes, done. Good. Right. Okay. Okay, so how can we find the equal fractions? Let's say I will multiply by any number. Let's say I will start from 2. ถ้าคูณกับ2 4 multiplied by 2 and 5 multiplied by 2. So what is the answer here? 8 over 10. Now this one same. Okay, wait a minute. Same like this. Again, multiply any number, right? Let's say multiply by 3. ถ้าคูณกับ3 3คูณตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย So what is the answer? 12 over 15. Again, same. What else? 4. Okay, let's say multiply by 4. 16 over 20, right? So these are all equal fractions, right? Equivalent fractions. Now here, let's say 60 and 150. You can divide any number. Let's say I will do 10. อาหาร10, right? Divide by 10. So what is the answer? 6 over 15. Just separate. This is separate, right? 6 over 15. Next. Sorry. Okay, next 6 over 15, and what number to divide? 2. Okay, let's say divided by 2. ถ้าหาร 10 also sorry ถ้าหาร 2 what is the answer? 30, right? 30 over 30 and here 75, correct? 75. Okay, what else? 3. If we divide by 3, it is 20 over 50, correct? 20 ส่วน 50. So you can get many answer, right? Because sometimes your answer cannot be same. คำตอบอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ because it is หารได้ with many numbers. We can divide with many numbers. 2 3อะไร what number else? 5 and 10 and 6 time 6, yes. 6 ก็ได้ 6 also we can divide, right? So you can divide with many numbers, right? Okay. So done. Next, let's say if we have the box, let's say I have minus, sorry, let me just change. Let's say I have minus 2 over 5, and here I have a box, and here I have a minus, and I have 35, right? So now what number I will put here? ที่นี่เติมเลขอะไร 14, correct? Because first เราต้องเช็คก่อนถ้า
sec คูณกับเท่ากับ sec right denominator equal to denominator numerator equal to numerator right we will check 5คูณกับเลขอะไรได้35 it is 7 so same ลบ2คูณกับ7ได้ here it is what 14 14 right okay let's see one more if we have let's say I have 50 over 200 right and here I have only let's say 4 now what will be number here right 200หารเลขอะไรได้4 50 right 50 200หาร50ได้4 50หาร50ได้ 1คำตอบแค่นี้ right so just write down this one เขียนอันนี้ก่อนจดไปอันนี้ก่อน just write down this one and next we have to do ส่วนตรงนี้เหมือน GSMR เลยตัวที่เขียนแล้ว page 38 practice now 1 2 3 and page 39 question number 2 1 2 3 yes write down this one first short and on and then you have to do 538 practice now and 535 just do it now ทำแบบนี้ yes มันอันนี้ this one same like this ใครเป็นอันนี้ Oh, this one. How much are they? Oh, okay, okay. Good. Oh, done. Good. Right, so just do it now, then we will check the answers. เพราะว่าอะไรมันก็ไม่ทำเลยขอเสร็จแล้ว Many comments. August. Okay, you can do it now. You can just read what it's saying. Can I?
right? Okay, so we will check the answers. We will check the answers. Page 38, number 1. Now 1, it is equals to what will be answer here? 3/3, correct? 3/3. Number 2, it is 4/6, correct? Because multiply by 2, right? Number 3, 10/12, correct? 11/12, because multiply by 2,คูณ 2. Okay, question number 2. Number 1, we have now minus, what is the answer here? 4/12, correct? Number 2, it is minus 9/15. Okay, number 3, the last, minus 16/. Here we have 6. Yes, correct, because multiply by 2. So these are all your answers. Right? So if you are wrong, please make the correction. ติดหัว ก็นั่นแหละ ติดหัวอ่านไม่ได้อะไรชิวๆมาฮ่าฮ่าฮ่าติดหัว หัวนะ อ่านไม่ได้อ่าน เก่งมากเป็นคนยิงขอเก็บคะแนนก็เดือดร้อน Right. Okay, done. So next thing that we have to do, we have only 4 minutes. Okay. Okay, so we will not do the must, don't do the more. So we go to this page. Okay. So this is your homework, right? Page number 46 and 64. สามารถทำได้ค่ะ Page number 46. You have to do exercise 1G. Question number 1. 1 to 4, right? 1 to 4. And question number 3. 1 to 6, right? You have to do in your book. So this is your homework, everyone. And for group A, you have to send me your homework in the next class. And also, please be ready for the test, right? In the next class, you have test. So I'm just ending this live streaming now. Thank you. And this is your homework. Right? So, okay, see you all in the next class, those who are here.